Daudong kor beng long pinap dok ya lo non ki mi fili mata alarm jan lutum puthor lang ilong po non ke wangji ZKYF mati durkepeya aru ihut 1 Oktober mati pre check lu isian ni Galaxy hol di folong labang so alarm jan paklang kon po a film men mati alarm jan men kla lo clearing way li e cinema production chipong sajir present hin pen ke bonda alarm jan tutang ti pinikela bang so alarm jan long koma se ke chabajan ingma full detail lang istinang tutang te a video le start iklona clearing way labang solar marjan mate film nong chapajan tong belai ken lo nonam che thangklong chapajan bang pu alang li men ke thari gatam terang alang li phanil tum labang solar marjan long alang chapajan te ilong ji apen labang solar marjan long chapajan bang pi mate actress men ke lalo clear met to pi alang li phansi ta mil tum labang solar marjan long alang chapajan te ilong ji lukhiram inghi alang li phansi ta mil tum labang solar marjan long alang chapajan te ilong ji lapen aji ki men nai actress alang li men ke kakrung rong pipi alang li phansi ta mel tum labang so alang majan long alang li chepajan te iglong ji lapen nongnam che thangklong alun sepo mate chepajan bang phu alang li men ke sarsing ingti alang li phansi ta mel tum labang so alang majan long alang li chepajan te iglong ji clearing way labang so alang majan long a director bang phu men kala lo Mr. Sodar ingti labang so alang majan fan producer abang piemen kala lo Sanggita Krupi lapen labang solang mazan fan DOP mate editor abang fomen kelalo Baburam Ronghang lapen labang solang mazan fan producer manager abang fomen kelalo Ilyas Bitokbi labang so film long mate alarm mazan long music video abang fomen kelalo Ran Rongpi clearing way labang so film mate alarm mazan long karjumen nai alunjure men hai kelai kenlo Neseng apane labang so alunjur kelu tung melai kenlo Ilyas Bitokbi lapen Manimka Krupi clearing way labang so alunjur kelu tung melai kenlo Jyoti Terangpi lapen SE Kathar Monjir ke bang ason labang so alunjur kelu nabang pi men kelalo nonam che thangklong alun sepi alang li men ke Sevali Terangpi lapen ke Jutsi O Mirdan labang so alunjur kelu nabang pu men kelalo Baburam Ronghang lahalunjir mate atlun se polin se pitom hello clearing welong kilo na bang pu bang pitom iglo lasilu tumkar biang long rat doan non ke bang ji pre isiar ni mate Oktober 1 ni si Galaxy hol di polong paklang pon pola bang solar marjan